Khulumkha chini joto Tiprasa no tini angku shinching musu chini joto Tiprasa no chini Tiprasa ro tama issue tama ni bagai chini Tiprasa ro Asuk he tong haya tong sitra lasi sengsa samung chini Tiprasa ro tabo khaibi tong bo sikla ro gya chini okra ro chini bhoi najak bwsai najak chraing jak bohai borok roksi tani kisake baire o tui kharnai te alka khoroksani ni bwsai tongtui khoroksani bhoi tongtui tmani phataro se kharwani chin Tiprasa ro ase la sengsa khe tabok ongui tong tmani srunglai mungbang ang kok se musugo chin Tiprasa no sebani saya oro jagani wo sani tan chin Tiprasa am tahi tini ang omono khulogui je ang busimani problem no ang sali salthang tei khao wan sok tong ang salni salthang tei bono naiwi tama bhake problem solve ma bono naiwi ang pore nai tong so tini ang o video ang omono sa baksa omono samusugu baksa buksu to ano saja gyang mau an opinion baksa buksu an ko agreeing yang mau haifano ang je simani ani buto thung saya khanai habane je ang simani je ang rungmani bono ang sai khanai o video teaching society tongnai robo bon actively omo problem no sum problem kaisa no to hai nai tongmai able problem mangla hangke omo kaisa disease haisi kaisa rugi hai khoroksang la ha ingete khoroksa norong philangkha hakese bari thang to tuluk ta ke kes khanamalia daily su case no om te kharlai mani sudo ora jaga no kaisa community ya kama jotto community ni deworma jomatia riang chakma almost all communities ni chin oro tabo complaint phayu case sok phayu dada ani buriom teke khari thang ha dada ani chala 10 bochor tong ha takhon nok phirok phaya bengalun te alka buri ben tongmai tong ha omtai case ke so ang oro jaga ni o problem first problem ang sai khnaro musugu bahake omo problem reason bahake omo problem start nun पहिला ang saya thepanai u problem bahake reason पहिला saya kenu parents ni si buma bu phani si saya ang mi asakan recent case no sai khnar nai asati jomatia bai chopna sadon jomatia khisang nei te chrai tong 4 bochor tabo brini jodi ei sal hangke boni busuk bising kha busuk umorun khabon sal hangke 21 years posi bosi 4 bochor chrai tong boni ngisong nai bon 21 no se bon 4 bochor chrai tong ke busuk bochor bo kai jakhna omo parents in saya de nung 12 bochor ni chrai no kai ro kheba u problem a phaisnai namle borok 12 bochor borok mature sinya kho 12 bochor borok logically suwa somaya kho bas nin chrai no panda khai snu khum khawa ni alka ke salai siwani sin bono roir khone ha subani saya baro parents ni si chrai se kang pro sia chrai ni pro si independent ke bono tongi ma thang ha inga soino bang sine bile te kaisa boni logi or jaga tongne basang tv same case kitchapa different kri same case bin boni baba bai bang tini bu kok sa ha boni yani family ro bai ko mo kok sa ha boni family ang bin family sam su gya apa no isa sai no boni family was kok bang ma tongu family parents ok si kang family no ka ha ke thikna khai hang ke nin bu saro ke ba ke nung expect khai nin bu saro ka ha mo thala ma thang nai so first parents song nin bu sano nai kolwani nin bu sano busuk e so kaiwani
bono segang buci nagradi hai cerai hanjak laila hangke bono panda khani haya tau class was songkorni super daddy hi bo short film khaimani bo nukhana parents songbo haki initiative na nangu bo kaisa short film pan message kwbangma tongro jagani bo parents initiative na nangu parents hamkhai nangu cerai hanjal hamane panda khaila ha boya borok ni future bai wan sokdi most of the cases je problems nu pani child marriage cerai khe panda khaini ha cerai khe panda khaibe peibu jorok je pro mature ne ha aprokete du drop hini ha so please ang request khaine sing Tiprasa parents no nini cerai age jodi si kongkhong ke panda buino kaile panda ta khai khodi boro hajalai tongthang kai ro na hinsadi hafanu panda khaibe berong thansa ke family sawan bagi odikar taro khodi boro mature ngra thang eksa togra thang second problem sebano blame khaini ke chin society no ang blame khaini chin Tiprasa society no tabok suk jorate internet ro joto nugui tongo news song nugui tongo YouTube social media Instagram joto jaga nugui tongo si tongo chin Tiprasa ro ba ke kharlai tong chin Tiprasa ro ba hai ke kaisa nukhungni te kaisa nukhung ba ke hajal khar khalai tong nugui si tongo si tongo ke chin society ro takhon mungse initiative tani naya oma haya lama was thangis tong si tong ke poila ni simini jodi sekangbar sing khoroksa khorok ni hamjak laibi khar laibi jodi afro problem no jodi mungsa society joto palba sari initiative jodi nala hangke tabo omata hai jora sok phai glak khamu joto kamini khoroksa kharja ke baire bo oma society ni problem si society ni bu or saya belai kwama tong nirau naiwe holai tong nai om hai tei khalai bo hai ke tei khalai hin tong nai hafanu numungsa initiative na yanke society ni boro problem society ni bu chaya dusi tong oro jagan bo a hai ni bagai no chini jomatia hodano a message rom subu clean and clear ken age ang srai pro nai be tongfra ang sai khna da jago chini jomateo jodi te alka khoroksa family bai te kaisa family jodi khala ja ke bro hajak lai ha ke bo nok na ja ke te kaisa bai hajak lai tong hang ke jodi ma jak la hang ke 7 bar phikungo rai be tok jago he brino bo chalano bo bothai initiative ro taw bek thangkha chini main jomatia hodani main aim batma ba sung thasa ke how to bring to united and to progress in the society ha deba sung khoroksa sung jomatia buthu ke phaine bon pore unite khaibe kusuk ba ke kalai ne ge haya lama thang tongu ke chin jomatia hoda songtani takho initiative na ya society ni problem tomoro sing customary law bu manjak chino law and order bu tongo nge tani initiative na jagya so ang kha khaibu om ta hai problem om ta hai jodi sini Tiprasa no sini Borok no kusukti sanai hinke jingom ta chikon problem no solve ma khaine om ta chikon problem no future generation no bar nai jarkhe rohoya ke ma khaine tini nin srai som ta hengya khana nin busuk phang nai sudo om jomatia hodan simia te alka joto community joto hodano ang koinam sugu joto palkhinom Tiprasa khoroksan problem ya joto problem si omono step initiative nawani na ha jodi na ya ke te phaine kho te ingnai kho jodi ang jo kaisa list jodi na rugla hangke sing problem sokhaimen chinoro
100 ni above tabo Tiprasa ro Bengaluru khar payment bayre wo jinor case tong sung solve khabe me ya Borok khar tong Borok thang tong sia so amo te bang nai kho jodi tabo initiative na jay angke so ang request khayu chini jomate hoda chini te joto bosongni hoda non request khayu please initiative na wani nangha jodi initiative tabok na li angke future ro tuma ungpainai chini Tiprasa Borok sogui thangnai jing sia bono asung kok samsu apan teksa add khairung sugu je khar phainai rogu mostly charai ganang mangsi charai 4 bosor 5 bosor 6 bosor botai mangsi okra botongu si okra botongu 36 35 36 ni si bo jomate bo songni no killa area ni so initiative na ha tabo jodi tabo nali angke future sini borok sogeng sia so asungno ang kha khaibu sini jomate hoda song omono naiwi naikol initiative nanai te sini borok ni sini Tiprasa ni kuju kaman bagai samung khaine so asungno hambai jotono